Uani ilanngutassiami sammissuarput Qeqertarsuarmi nipilersortartuuneq. Siulliullugu aperaara Paaliit Mølgaard Qeqertarsuarmi nipilersortartuuneq qanoq periarfissaqartiginersoq. Imerniartarfimmi nipilersortoqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut kommunip aaqqissugaanni, imerniarfik peqatigiiffii aaqqissugaannik suliakkarneqanngikkaanni immaqaluunniit nammineq angerlarsimaffimmi kajumissatsinnillu sulisaqanngikkaanni imatut annertunerusumik suliassaqanngilaq. Aamma taakkua peqatigiiffiit aaqqissortagaat akuttupput. Aammalu kissaatiginartaraluarluni illoqarfimmiut tusarnaariat soorlu imerniartarfinnut allanik aamma tusagassaqassasut, taakkuinnaanngikkaluarluni kisianni tassa periarfissat annikitsunnguupput tamanna. Akissarsiaqarneri qanoq illit sulilersinnaaviuk? Nipilersorniartilluni suliassaq annertusarpoq. Sungiusarnerit, tiimerpassuit ilaanni atorlugit nipilersuutit ikkussugassaappata ikkussuullugit aammalu nipilerilluni. Taassuma saniatigut tiimerpassuarni nipilersorfissamik nipilersorneq. Soorunalimi suliamut sanilliullugit akissarsiat naammaginanngillat. Kisianni illuatungaa aamma eqqarsaatigissagaanni inoqassutsimut nalimmassapajaarnertut eqqarsaatigisarpara, kisianni immaqa aamma illoqarfimmiut sungiunnerulersinnaagaluarpaat, akililluni iserneq tassami. Nipilersortut suliaminnut naleqquttumik akissarsinissaat eqqarsaatigalugu naleqquttumik akilillutik iserneq taanna immaqa sungiunnialissagaluarpaat. Nipilersortartuunermi maqaasinartartuunaavoq maani Qeqertarsuarmi, inersimasutut, soorlu meeqqat maani inuusuttuaqqat klubbianni atuisuunngitsutut sungiusarfissaaleqineq. Taanna naalliunnartorujussuuvoq, nunaqqatigiinnut, tassa nipilersortartunut sungiusartarfeqanngimmat, imerniartarfimmi nipilersortussat taakkua aamma soorunalimi periarfissinneqartarput sungiusarnissamut, kisianni taakkua saniatigut nammineq pisariaqartitsiffimmi sungiusarnissamut taanna periarfissaqanngilaq. Immaqa taava piffissanngorulaarpoq Qeqertarsuarmi aamma nipilersortartut peqatigiiffiat taassuma aallarteqqinnissaanut. Illit nipilersortartuuneq sinerissami allami naleqqiutissagukku maani qanoq nalilersinnaaviuk? Maluginiartorujussuusarpara uanga Qeqertarsuarmiut sinerissami immikkuullarissorujussuusarput. Nipilersornerup tungaatigut. Amerlanerpaartigut tusaasarpara soorlu erinnat Qeqertarsuarmiinninngaanniit sanaat imaluunniit Qeqertarsuarmiut nipilersortartut. Sineriatsinni oqartartut: Aa, una Qeqertarsuarmiorpaluttorujuuvoq erinarsortoq. Tassa Qeqertarsuarmiut erinaginnermut tamakkua tusakkajuttarpakka. Nipilersortartuuneq ilinnut suua? Nipilersortartuuneq tassaavoq sunit tamani inissaqartitsisinnaaneq. Soorlu assersuutigalugu imaanngilaq nipilersortartuugaanni nuannersuinnarnik tusarnaartitsissasugut. Aamma akerliani immaqa ornigineqarpallaanngikkaluartoq kisianni aamma nuannersuinnaanngikkaluit aamma soorlu nuanniittut eqqartortariaqartut tamakku aamma inissaqartariaqarput. Amerlanerpaartigut aamma maluginiartalernikuuara ullutsinni nalinginnaaleraluttuinnartut aamma tamakku eqqartortalerneqarnikut soorlu assersuutigalugu timikkut atugaat iliveqarfik. Taamanikkut ilaa sakkortungaarmat raatiukkulluunniit atorsinnaajunnaarnikuugaluarpaat kisianni massakkut soorlu tamakku ammariartorneri aamma malunnartorujuuvoq. Taava uannut nipilersorneq tassaavoq qanoq misigigaanni arlaannik oqaasissaqaraanni tassuunakkut aamma annissuisoqarsinnaasoq. Qeqertarsuarmi nipilersortartuuneq qanoq nalilersinnaaviuk? Ajorinngilara, ima inukikkaluarluni nipilersortartorpassuuvugut. Kisianni aamma periarfissagippallaanngilagut. Ilinnut nipilersortartuuneq suua? Uannut nipilersortartuuneq soorlu assigiinnarpaa timersortartuuneq. Tassa nuannarisami aallussineq, anguniagaqarneq. Taanna. Taava nutaanik ilikkagaqarfigiuaannarpoq. Nutaaliorneq. Kalaallit Nunaanni ukiuunerani Kalaallit Nunaata avannaa kaperlattarpoq. Avannarpasinnerusumi oktoberimiit februaari tikillugu kaperlattarluni. Seqernullu nueqqaarnerani piffinni inoqarfiusuni qangarsuaniilli nalliuttorsiutigineqartarpoq. Aasianni decembarip pingajuaniit januaarip arfineq-pingajuata tungaanut kaperlattarpoq. Ippassaq tallimanngornermi Kammeqarfiup Atuarfiani atuartut nukarliit ullaakkut Kammeqarfiup eqaarsaartarfiani seqineq nuinersiorlugu ullaarnganiit nuannatileruttorput seqinniassamaarlutik. Atuartullu nukarliit eqaarsaartarfimmi erinarsorlutik takutitsillutillu qitipput. Qitittariaaseq pingasooq qitippaat ilinniartitsisuisalu qanoq qitittarneraat takuteqqaarpaat. Meeqqat qittareqaat. Maniitsuliarluta aallaratta aamma qitinneqarpoq. Meeqqanilu nuannarineqarluartoq aamma første klassit erinarsorpaat. Ukiut kingulliit misileqqaarnikuuarput nukarliit alloriarfianni festerluta. Nuannertumik misigalutigut. Seqinersiorneq malunnartillugu. Seqernup nueqqinnera. Taava ukioq manna aamma taamaaleqqippugut. Qangali ullorsiutitsinnut ikkutereernikuuarput. Taava qaammat kingulliit piareersarlugu aamma aallartinnikuuvugut. Eqaarsaartarfimmi nuannerluinnartumik sammisaqaqatigiippugut. Aamma suleqatikka nukarliit alloriarfianni assut suleqatikkuminaramik ima pilersitseqataanissaminnullu aamma tunniusimalluarlutik. Taamaalilluta angusaqaruittarpugut. Nereqatigeereeramillu anden klassit klasseminnukarlutik titartaajartorput. Nukarlernilu ilinniartitsisut seqinniarnissamut piareersarsimapput. Assigiinngitsunik seqiniliortinnikuuakka uanga atuartuutikka. Inuit assigiinngitsorparujuugatta aamma uagut. Aamma seqineq assigiinngitsuusinnaagami. Assigiinngitsunik qalipaasersorlugit. Atuartut toqqaasittajaarnikuuakka pappilissani atoruusutaanni. Taamaalillata assigiinngitsunik seqiniliorpugut. Seqineq una qanoq ippa? Noahlu piareersaramik sanasimavaa. Seqineq. Qanoq ippa seqineq? Nuannerpoq. Sammisaqarnitsinni aamma taanna, uagut Qasuitsup Killeqarfianinngaanniit qummut kaperlattarneq aamma sammitilaarpara upperisalerinermi. Kaali angajuni angunnilu peqatigalugit sila qaamanerusalerpat qimussertaleqqissapput. Qimussertalerniartunga nuannertarami. Qeqertamukartarpugut ima qimmingut pitoriarlugit neripalluiarluta taava imaattoq. Alluta aallaqqilluta. Ataataga piniartarpusiku aserorteriarlugu. Nuannaartarpunga ataataga pisaqaraa. Aalisagaasinnaapput immaqaluunniit anersaartorfileriarlugu puisi, aamma puisi toqqisinnaasarpaa. Qimussertalernissaminullu erinaginerpaavaa. Imaattoq arpannissannut napuanut imaattorlunga. Tigummillugu. Qaammariartulernera malunnartarpoq soorlu ullormut ima minutsit, ima akunnerit, tiimit, qanoq qaamanera sivitsoriartortoq malunnartarpoq. Taamaalilluni soorlu qanoq, soorlu oqilisaasutut ittarluni qaamaneruleriartornera. Aneertarpunga aana kammanga ilagillugu toqquttalluta. Taavalu sisooraarluta. Kalaallit uagut taarsiorujussuareerluta qaamaneq takkuteqqileraangat nuannaarutigisaratsigu. Taamaalluta aamma tassa inuunitsinnut ilaavoq taanna. Immaqa katatsinneqarsinnaanngilaq taanna qaamanermi misigisaqaqqilerneq taanna tamatsinnut neriuuteqarnermi aamma tunisisaraat. Meeqqat aamma malunnartarput kiffaanngissuseqarnerulertartut, soorlu aneernerulerlutik, silamiinnerulerlutik, sammisaqaqatigiinnerulerlutik. Immaqa meeraannaanerulerlutik, angajoqqaatit ilagivallaarnagit, kiffaanngissuseqarnerulerlutik. Qaamanerup ullut tamaasa sivitsoriartornissaa malugisinnaalissavarput. Tamannalu inuppassuarnut aamma pingaaruteqartarmat qilanaaralugu unnussiarput. Meeqqerivimmiut atuartullu seqinniartullu allat erinarsoqatigeereeramik atuartut atuarfimmut uterlutik kakaoisoriarput kaangisoriarlutillu. Erinarsorpugut aamma seqineq nuinngitsoorpoq. Silalu nuiammat seqineq takunngikkaluarlugu nuannisaarput. Sisimiut iliveqarfiat ukiut arlaqanngitsunnguit qaangiuppata inissaaruttussaammat illoqarfiup avannaatungaani Saqqaani nunaminertami Qaarinnermik taaneqartartumi nutaamik iliveqarfeqalissasoq kommunalbestyrelsip 2016-imi akuersissutigeqqaarpaa. Massakkut iliveqarfiusoq allineqaqqissappat akisunerusussaammat Qaarinnermilu sanagaanni akikinnerusussaammat tassani iliveqarfiliortoqassasoq siunnerfigineqarpoq. Maannali paasineqarpoq pilersaarutaasumit akisunerussasoq. Tassami Qaarinneq tassaavoq qaarsortaq aammalu ujaraannaavingajaalluni aammalu tasaqarluni. Taamaattumik akisoorujussuanngortussaammat iliveqarfittut atorneqassappat. Qaarinnermi nutaami iliveqarfiliortoqassasoq kommunalbestyrelsip 2017-imi inaarutaasumik akuersissutigimmagu 2,2 millioner koruunit sinnerlugit akeqartussatut tagginneqarpoq. Rambøllilli misissuinerata kingorna paasineqarpoq iliveqarfiliariniarneqartoq akisunerussasoq. Tassalu taassuma qaavatigut 2,6 million qaavatigut ilisariaqarlutik tassa minnerpaamik marloriaatinngorlugit taamatut aningaasartuutissaagut. Agguaqatigiissillugulu ilivermut ataatsimut nunagissaanerinnarmut agguaqatigiissillugulu ilivermut ataatsimut 13.800-qartussaalluni aali suli ilisinissamut aningaasartuutissat pinngikkaluartut. Iliveqarfissatut pilersaarutaalersoq akisunerusussanngormat sumiiffimmi allami iliveqarfiliortoqarsinnaanera Frederik Olsenip teknikkimi ataatsimiititaliami ilaasortatut ujartorpaa. Aamma ataatsimiititaliaq tallimanik ilaasortaqartoq decembarimi ataatsimimmat marluinnaat Qaarinnermi iliveqarfiliortoqarnissaa tapersersimammassuk. Pilersaarut kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut suliassanngorteqqinneqassaaq iliveqarfiliarineqarsinnaasutullu siusinnerusukkut piukkunneqarsimasut misissoqqinneqassasut Frederik Olsenip kissaatigaa piukkunneqarsimasullu ilagaat Saqqaani nunaminerta ilaat. Taannalu immikkut qalipaaserneqarsimavoq kisianni eqqaaneqarani. Taannalu Narsartaq tassa massakkut andelsbolig taakku nutaat Kangiatunnguaniippoq aammalu massakkut Aqqusserngup tikiivillugu taakkua niorneqarluni. Taamaattumik allat aamma misissorneqarsinnaanerat uanga tunginninngaanniit Kaammattuuterusuppakka. Iliveqarfik maanna atuuttoq suli alliffissaqarsinnaasoq periarfissaasut ilagigaat Frederik isumaqarpoq. Sumiiffinnili allani piukkunnartoqarnersoq misissugassaqqitsippaa. Akikinnerpaamik pitsaanerpaamillu aaqqiinissaq taanna assut eqqartorusunnarpoq, periarfissallu tamaasa nerriviup qaqillugit innuttaasullu peqatigalugit oqaloqatigiissinnaaneq taanna assut kaammattuutigerusukkaluarpara. Qaarinnermi iliveqarfiliassaq inaarutaasumik akuersissutigineqareersoq aningaasartuutissartaanut tunngasut suli tamakkiisumik erseqqissisimanngimmat Frederik Olsenip uggornartoqartippaa oqarlunilu pilersaarutit akuerineqartigatik sukumiisumik nalilersuiffigineqartassasut. Uanga isumanna naapertorlugu sunaluunniit aalajangigassaq kommunalbestyrelsimut saqqummiukkaanni aamma suut tassa aalajangiinissamut toqqammavissat misissuinerit assigiinngitsut periarfissallu nerriviup qaanut qanginneqartariaqartut taamatut pitsaanerpaamik aalajangiinissaq tunaartaralugu. Mitaartut uannut nakorsiartassapput. Naggasiutigissavagut kunngit pingasuni Sisimiuni ileqquusutut Taseralimmi mitaartitsisut. Mitaallaqqinneqqusaatsitsinermi peqataasut aatsaat taama amerlatigipput 20-ugamik. Isiginnaariallu aamma aatsaat taama amerlatigalutik inersuarmimi issiavissaarummat isiginnaariat ilarpassui majuartarfinni nikorfaannartariaqarput ilailu inissaqannginnami aniinnartariaqarlutik. Ilaatigut pisiniaqinagit. Otto Mika Willumsen pisarnertut aliikkutaalluaqaluni aasiit ilisarititsisuuvoq. Naliliisartorineqarlutillu højskolip pisortaa borgmesteri pisiniarfimmiorlu. Mitaartoq savarsuaq qanoq isumaqarfigaassiuk tipersuaq? Pointinnannerpaat pingasut naligiimmata isiginnaartut aalajangiisinneqareersullu marlunnik niaqulissuaq ajugaavoq. Tullersortaalluni Savap amiinnarsuinik assut tippassimasunik atisalik. Pingajuullunilu amiinnangajannik atisalersorsimasoq. Nummer 1, Mitaartoq, nummer 8. Maniitsumi timersuutit ilaat 80-ikkunni ingerlalluarsimagaluariarluni unittoornikuusoq tilluunneq maanna aallartinneqaqqippoq. Pingasunngormallu timersortarfimmi siullermeerlutik sungiusartut alakkarpagut. Peqatigiiffik aallartinniarlugu novembarip aallartilaarnerani aallartippugut, taamanikkut Mamut tikissimariarami naapillugu siornatigut aamma sungiusaqatigisarnikuugakku taava ima periarfissatsialattut isigisimavara nutaamik allatut aallartitsinissaq. Se, se, se. Tilbage, frem, tilbage, frem og tilbage. Fire slag, fire slag, fire, fire, fire. Assut timersuutigalugu nuannersuugami, aamma assut nukersorfiuvoq. Kisianni imatut sakkortuutut eqqaassaanngilara, kisianni aamma makku inuusuttuaqqat eqqarsaatigalugit soorlu inuusuttuaranngortut inuunermi aqqusaagaa ilungersunartuusarpoq. Misigissusaa annertoorujussuarmik sunniuteqalertarpoq inuusuttuaranngornermi, taava taamaasillugit aamma periarfissinniarlugit aariakeernissaminnik, taavalu aamma inuusuttuaraannaanngitsut kikkulluunniit peqqinnarnerusumik inuuneqarnissaa eqqarsaatigalugu aamma museumsplanimi taallugu sungiusaasoqartassaaq. Taavalu saniatigut unammisartunngortussanik sungiusaassalluta. Ilaasortanngorusuttut sungiusarnerup nalaani siulersuisunut saaffiginnillutik aggersinnaapput. Massakkut sungiusarnerit aallartipput, ullumikkuminngaanniit ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq, arfinerniit arfineq-pingasut tungaanut sungiusartassapput. Maani timersortarfimmi? Maani timersortarfiup bordtennistarfiani. Sungiusarneq ingerlanneqartassaaq. Tassa siornatigut eqqaamaniarpara maani Maniitsumi tilluuttartut peqatigiiffiat BK Panneq taamatut ateqartoq. Ilissimi qanormita atsersimasusi? Wow. Atserparput Maniitsoq Bokseklub. Lidt store for mig. Side til side, side til side, side til side. Frem, tilbage, frem, tilbage. Væk derfra. Mamutsi aamma qangali ilisimarisarilerakku-li nalunngilara tilluuttartuusoq. Aamma 12-imioqqooqaaq, maani tilluuttartut aallartisaqqinneqalermata. Suleqatiginikuuara nittarsaallugu sungiusarneq aallartilersoq. Kisianni taamanikkut siulersuisunut ilaanama. Qaqugu Maniitsormiut naatsorsuutigisinnaava soorlu timersortarfimmi maani Nuummiuni imaluunniit allaninngaanneersunut unammisoqarnissaa? Ima pilersaarutitsinniippoq ukioq manna. Upernaamulluunniit, naamik, ukiarumut taamatut takutitsilluta tilluuttunik unammisitsisinnaanissaq. Januaarip qaammataata imaalinerani, juulli qaangiuteqqammernerani, Brugsenip agguagarsitsisarnera innuttaasunut pitsagineqartaqaaq. Ippassaq agguagarsitsineq Qaqortumi Brugsenimi ullup aallartilaarnerani alakkarterparput. Karo, tassa takuarput pisiniartitsit. Ullumikkut agguagarsivik qanoq ippa? Ajoriffissaqartinngilara Danmarkiminngaanniit tikeraaginnarlunga ilaasortanngoriarlunga agguagarsinnaammat. Taamaallaat pattagiarsuunga ernittut. Taamatut pisarnera Brugsenip aamma innuttaasunut iluaqutaasorujussuusarpoq ingammik januaarimi. Tassa taamaappoq, januaarip takusarnermi iluaqutigisorujussuusavaa inunnut. Nuannerpoq. Simiga, tassa ullumikkut agguagarsivik qanoq ippa? Ajunngilaq, nuannerpasaqaaq kisianni ikeqaaq massakkut. Suna ikippat? Inuup tupinneqaaq. Siornatigummi tulleriiaatorpassuusarput inuit, maannakkut soormitaava taama ippa? Assut immaqa akikillisaanerit annikippallaaq massakkut. Meeraalluta eqqaamasarpara qamutitai nungorartartut. Sunaluunniit tamarmik akikillerujussuarlutik. Maannakkut takuara niuerniartitit, iluaqutaasarsimassaqaaq aamma januaarip taamaalinerani agguagarsilluni. Ja, iluaqutaasarpoq. Iluaqutaasaqaaq, uanga aamma niuersaartitsisissagama iluaqutigissaqaanga. Imaallaat amigaatit pisiarivatit? Ja. Amigaatit tamaasa pisiarivakka. Qujanaq. Brugsenip Qaqortumi sulisut ullunut allanut naleqqiullugu tallimanngorneq januaarip 18-aani ulapputissaqarnerulaarput. Brugsenip Brugsenimi inuit isillattaapput niuerniartullu imaaginnavillutik. Laarsali ullumikkut aataa nalunaaqutaq imaalilaaginnarpoq, qulingiluanngorpoq. Ulapinnarsereerpoq. Tassa taamaappoq ullaarlugu tassa ulapinnarsereernikuuvoq. Niuerniat taamannaanaapput. Ullaarlugu aamma ulapinnissarput ilimagiinnavipparput. Inuit nuannaarpasippat? Ila, ila. Kiinasut aamma allaanngilaq qaamanaasoq. Pisiniartartut agguagarsiaminnik qanoq annertutigisumik pissaqarnerlutik pissangassutigisartagaanut ilaasarpoq. Hans Mikaelsen, juullimi ooriareerluni taamatut Brugsenip pisarnera qanoq igivigit? Tassa ileqqinngornikuugami naatsorsuutinngornikuupput. Taanna immaqa annerusumik iluaqutaasut tapertaalluartarnerat pitsarujussuusarpoq, taama isumaqarpunga. Yes, taava illit susivit? Tassa takuniaannarlugu qanoq uningasiuteqarnerlunga aqqusaallatsialaarpunga. Januaarip sinnerani pilersaalaarniassagamik tigummiarit sumut atissanerlugit. Qujanaq. Illillu. Ilanngatigiinnassava? Ima. Uatsilaartigissavigit? Uaniit. Nå, okay, ja. 485 50. Juutitta, ullumikkut agguagarsivit qanoq ippa? Iluaqaaq pitsaaq. Sugut takulluarnaqaaq Brugsenimi niuerniartartuulluni. Takulluarnaqaaq. Ii. Amigaatit imaallaat pisiarivatit? Ja, suli ilaqqissinnaapput. Amigaateq pisiassarinngisaagaluakka ulluni makkunani imaallaat pisiarivakka. Pisiariartorpakka. Iluaallaqaaq Brugsenimi agguagarsisarneq iluani annermik soorlu maanga niuerniarnerusassagaluarlunga. Ja, takulluarnarnermik. Qujanaq. Ja, qujanarlu.